ineyo Club Junta ndili ndi pempho building better limene Africa. likuchita kuboma chifukwa anthu ambiri m'misikamu, anthu osiyanasiyana akukumbutsa lonjezo limene achipani cha DPP tidawalonjeza anthu kunena kuti mukasankha DPP muzaziwa kuti kodi Chilima anafa bwanji, chifukwa anthu anali ndi mafunso ochuluka ndipo mafunso adakali nawo mpaka na lero, kufikira mpaka na a Bishop Susa adanena kuti zotsatira zimene zikubwerazi zikuonekanso zili ndi mafunso ochuluka, zikuoneka kuti simayankhonso iyayi. Ndi achipani cha DPP anafika m'misonkhano ndipo tidawalonjeza ifeyo achipani cha DPP anthu kuti tikangulowa ngati kuli nkhani yoyambirira kuti tidzayipusha mwachangu kuti choonadi chibwere poyera kuti kodi a vice president komanso a former first lady Mai Mulusi chinachitika ndi chani kuti afe kuja kuchikangawa. Lero ndi pa 26 December 2025 pamene nthawi yanga ikuti 13 minutes past 7. So ndimangofuna kuti ndingonena kuti mwadzuka bwanji, zigawo zonse, Christmas mwadya bwanji, mwayimaliza bwanji Christmas. Tiye tikhaleniso anthu oti tizisamalirenso pamene tikukonzekera chaka china cha nyuwani. Ineyo ndi Comrade Jonathan Phiri. Lero mamawa uno ndikunena kuti ife achipani cha DPP pali zinthu zina zimene tinawalonjeza anthu, mwazina zikuchitika, koma mwa chinthu chimodzi chofunikira kwambiri chimene tidawalonjeza anthu, ndipo anthu ambiri chimene anali nacho chidwi kuphatikizapo achipembedzo cha Katolika, chimene chipembedzo chimenecho ndi chimene malemu Saulos Claus Chilima amakapemphera kumeneko, komanso ndi mwana amene amakhala okhulupirika ku mpingo wa Katolika, komanso kuchokera ku mtundu uja wa Chingoni analinso ndithu ndi udindo kumene kuja ku Chingoni kuntchewu, osayiwalanso ngakhale ku Mzimba kaya ndi ku Mchinji, angone aku Mchinji. Anali munthu okondedwa kwambiri ndi anthu ambiri. Ngati pali chinthu chimodzi chimene chinabweretsa mavoti ankhaninkhani kwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, mwa anthu ena ambiri amafuna kunena kuti adziwe kunena kuti Chilima komanso a former first lady a Patricia Chanel Mulusi anafa bwanji kuja kuchikangawa ndi azinzawo, komanso ndi mwana uja nsikana uja amene anasiya mwana wang'ono pailo amene amayendesa ndege imene ija pilot amene ujayo, kuti chinachitika ndi chani. So tikadakonda kuti muzitipatsira maripoti, ndikadakonda kunena kuti ife amalawi monga munayambira mucha kuti nkhani panopo tikuyiunikira, panopo tili pakuti, panopo tili pakuti. Ndiye ndikukhulupirira khanga nthawi munanena kuti mwamaliza, kwasala kuti mukapereke kwa president, kapena kumene akuchedwa ndi chiganizo kukuntundako kwa president Professor Peter Mutharika ako,
kapena imene chikuchitika ndi chani, chifukwa tidalonjezedwa kunena kuti tidalonjeza anthu kunena kuti nkhani yoyambirira kuzayipusha tikangolowa tenga boma nchokuti amalawi wonse adzadziwe kuti zimene zija zidakhala bwanji, chifukwa ndi chinthu chopsa ku dziko lino la Malawi chimene sichidachitikepo. Ndi chinthu chopsa kwambiri kuti vice president amene akuyenera kutetezedwa kwambiri koma nkupezeka kufa chonchija pazala khala ngati galu. Ntetu kunena kuti amalawi tikuyembekeza kumeneko, tikuyembekeza pamene zabwino zina zikuchitika, pamene chimanga anthu akuyamikira kuti chachipa, pamene anthu akuyembekezera ana kuyamba sukulu mu January muno, no school fees mu secondary, pamene ena ndi ena akusangalala kuti mafuta ambopezeka ma filling station, koma nkhani inanso yayikulu yofunikira imene amalawi ayinayo chidi imene sinachoke m'mitima mwawo ndi imene ijayi yokhuzana ndi imene anthu adafera kucha kuchikangawa. Ilolo ndi pempho la anthu m'misikamo chana amafunsana kuti akuluakulu nkhani imene ija kuti panopo ili pati kuti zikukhala bwanji nanga. Ndimafuna kunena kuti pangani machawi muyesese mupange chiganizo chimenecho, ndithu kunena kuti kukhale mwina kufufuza, komanso ngati mutaonaona izonso mutapasira president, ngati president iso aona kunena kuti mwina kufufuza kwa nthawi imene ya Dr. Lazarus Makafeka kwa nthawi ya MCP zoona zinali zimene zili palibenso kukhazikitsa komiti ina, bweraninso kwa amalawi mwauze kuti palibenso kukhazikitsa komiti ina, munthu uja zotsatira zimene anapeza MCP zija mwina nzomwe zija mubwerenso mwafotokozera amalawi kuti amalawiwo akhale akutani, akhale amalawi akuziwa. Ilili ndi pempho ndithu amalawi limene akupempha osiyanasiyana. Mama wa siku la lerolo, nkhani imene ndasuka nayo mama wa siku la lero, imene usiku imene ndisowesa mtendere mu mtima ndi nkhani imeneyi, chifukwa anthu amene acha anali chiyembekezo cha amalawi ochuluka kwambiri dziko lino, kuphatikizapo anali Khristu odalirika ku mpingo uja ndikuti wa Katolika. Ndimafuna ndipemphe kwa a vice president a dziko lino, Dr. Mai Jeniasa, amene uja anali mulongo wanu, amene uja anali m'bale wanu weniweni wapaphata wakunjewu. Ndimafuna kunena kuti inu ngati vice president udindo umene unali amene m'bale wanu, yesetsani kuyankhulana ndi a president kunena kuti ife amalawi tiziwe zoona zenizeni, kunena kuti chinachitika ndi chani, chifukwa kuno tinkamva zina aku Germany anabwera ndi maripoti osiyana ndi zimene achakwera ankatiuza ife ngozi itachitika. Zinabwera zosiyana ku Germany, maripoti osiyana ndi zimenezo ife tikudikira mpaka napano. Ili ndi pempho ndipo sitingayiwale, ndipo amalawi ena polo muzibweresa nkhani zina inetu ndiwodabwa kumakoka nkhani zazi, nkhani zopanda ntchito, nkhani zonena kuti zitha kukonzedwa kuma ma social media poko nkhani zoti zithatu kukonzedwa, koma ndikunena pano miyoyo ya anthu zoti sidzabwereranso, anthu anapita ndipo palibe mtengo wina lonse wa ndalama umene tingakagule wa anthu amene anafa aja. Ife sikuti olakafufuza kuti anthu abwerera, koma tikupewa kuti izi chonyasa ngati chimenechi, ngati chinachitika chili chiwembu chitha kudzachitikanso kwa ma vice president amene alipo padakali pano, ndiye kupewa kumaposa kuchiritsa. Timafuna kunena kuti ngati kunachitika zina chake chibwerepo yera, ichi chikhala ngati chikupereka chitetezo kwa ma vice president ena amene akubwera kusogolo komanso ngakhala amene ali pano. Chonde kubomako kutenga ukupezeni mama wa siku la lero, nkhani yake imene ndabwera nayo
mama uno ndi omweyi. Nkhani yomalizira ndikufuna ndinenene pano kunena kuti ena timamva ma social media chitawina chipani cha Malawi Congress Party akulamulira Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kunali anyamata ena achinamecha, kunali anthu ena ndi ena amene adayamba kumakhala mbali yoonetsa kunena kuti akuwukira chipani chawo chomwe. Izi zidabwera chifukwa chonena kuti IMCPwo amachita tsankho anyamata awo ena amene amagwira nawo ntchito, analephera kumene kujako kuwakonda. Mapeto ake amatenga nkhope zina za nyuwani, nkhope zina zimene mwina kuchikongeresiko sizinagwire ntchito ine iliyonse. Izi anthu anali kung'ung'uza mu mtima koopsa osati masewera. Ndifake mamono olimba mtima uja amene amabwera poyera kudzudzula Chakwera, kudzudzula chipani cha Malawi Congress. Zimene zija zimaperekanso chithunzithunzi chakuyipa kwa chipani cha MCP. Ndimafuna mistake imene inachitika kwa chipani cha Malawi Congress Party chomanyoza anyamata awo amene anawathandiza nthawi ya kampeni, chomanyoza ngakhale kunena kuti sadawatume komano ntchito amayigwira okha, komano kuthokoza nthawi zonse ndi kwabwino. Nakhale Mulungu amafuna kuthokozedwa. Nene mwazoona pano kuti activist kumenyera ufulu palibe munthu amene amakutuma, umayamba wekha malingana kunena kuti uwombole dziko. Koma ngati activist ukuchita ndithu munthu wekukukira ntchito imeneyi wakhala chikumbutima cha enawo ngati ndi mtima wothokoza, amabwera ndithu ndikuthokoza. Ena ndikunena panopo olofona saka kuthokoza lisindalama yokha, koma ngakhale ena ndikuti nduna zina anthu ambiri amba kudandaula panopo kuti nduna zina kuzilembera lolo message kuzipatsatu moni ndi moni yemwe sizikuyankha, akuti ayi akundipasa moni amene ndikuti afuna kundipempha. Koma mbuyomo analipa ubale wabwino, amacheza bwino, amayankhulana bwino, kuimbirana mafoni. Zochitika zambirimbiri kumachita sapoti, zochitikazo ncholinga chonena kuti abwere mboma. Lero kubwera mboma kwatheka anthu aja ndikangati chikondi cha nkhwangwa chongokoma pokwera posika ingoponyedwa. Ife timafuna tinene pano kunena kuti chilungamo chipota kuti chimawawa, koma ayi ndithu musapange zimenezo. Tikudziwa zoti mboma mapeza mavuto ambiri ndipo muli bize mukufuna mulongosole mavuto chifukwa mangulo wapodzanadzana lomweri, koma mafoni okha tisutu nkupereka ndalama. Bwezi mmayankha anthuwa akapereka moni umacheza nawo, mmadziwa kuti munthu kungoyankhidwa foni kungocheza kokha ndi amene mmacheza nawo mbuyo mungakhale pano kuti pano asankhidwa pa udindo ndi anduna. Munthu amachimva kunena kuti andilemekeza ngakhale asapasidwa ndalama, amachimva ati mumtima mwawo kuti munthuyo andilemekeza watiyankha ngakhale sanandipase ndalama. Komano andale muli ndi vuto, muli ndi vuto. Akatera anthu omwe amakanika kuyankhidwa foni pano 2030 amene wadzakhala ofunikira mwinaso amene mungazambe kuimba foni ndinu. Samakhale choncho yayi, samakhale choncho. Malawi tu pano kampangira choyipa, ukapangira chosakhala bwino, ndio kwadzati chifukwa choti tikufuna zakuti izo timpangire chabwino. Ndio chenjera amakhala akudziwa kuti wakupanga ichi cholinga ndipange ichi. Ndiye anthu aja amakhangata akuvomereza, koma amakhala mu mtima mwawo atakuchotsa kale. Ndikufuna nene pano kunena kuti chonde maminista inuyo muli ndi anthu ena bwenzi, ena ali ku South Africa, ena ali Malawi muno, onse wakudandaula ena kuti sayankhidwa ngakhale makho awo oloma message. Ena kungochita manyazi kuti ayankhule za nkhani. Poti ineyo ne Comrade Jonathan Phiri timangoyankhula ka munthu atikonda kasatikonda zilibe ntchito, koma ife timangoyankhula kuti munthu uja aziwe chilungamo chimene chili kunjaku, kunena kuti anthu amba kung'ung'udza
kung'ung'udza ndithu anthu amene mmacheza nawo, ena amabungu osiyanasiyana, madirectors amabungu osiyanasiyana akudandaula kunena kuti mmene ubale unalili mbuyomo panopo ayi ndithu kupereka mono kulemba china chilichonse kuyimba foni kumene palibe kuyankhidwa kwina kulikonse. Inde kuti mukudziwa kuti mukonza ziko koma sizingalephere ndi kuyankha moni komwe. Ndikafika pamenepo ndamaliza. Ine m'bale wanu Comrade Jonathan Phiri tikuti zikomo, ukhale ndi mawa wabwino, sasulirani Christmas yanu ya Christmas box imene ndithu musasulire kuchitachita zina zoterozo. Pitirizani kusunga mtendere, pitirizani kusunga moyo wanu, pitirizani kuteteza family zanu kuti zikhale zabwino. Zikomo kwambiri, mukhale ndi mawa wabwino, mawa opambana. Zikomo kwambiri.